23 March zinglei thawngchimnak kan tong hna. Tuzing kan ruah ding pawl hi Falam update ka van tuah lai. Falam nih zan voi zeizat dah bom a thlak? Zingka voi zeizat dah thlak i chun hnu ah voi zeizat? Zan ah voi zeizat dah thlak i zeidah Falam han dirhmun si timi kha update ka van tuah lai. Cun a pahnihnak ah Manipur ram India ram ah atu ZRA pawl le Kuki Hmar an buainak hmunpi le a ummi Chin nu kum kua Tidim pengmi nu an tlaihhrem kong ka van langhter chih lai i cun tulio ZRA nih operation an kalpimi Myo Hlan operation siloin CC operation an kalpimi hi zeidah an lawh an dai maw an kalpi cuahmah timi ka van langhter lai. Cun Kalay Tamu kahdohnak an kalpi maw zeidah an lawh. Cun Kalay Gangaw CC operation zeidah an lawh timi zong kha ka van langhter chih lai. Cun nizan Kalay Kalay peng sac ralhrang nih bomb a thlaknak ah minung zeizah dah an nunnak a liam civil minung timi zong kha ka van langhter chih lai. Pakhat hnu pakhat kan ruat ṭhan hna lai i ka chim tawn bantukin kan YouTube channel subscribe na tuah lo ahcun subscribe tuah ve. A ruang cu subscribe na tuah ahcun notification ah a lang peng lai i thawngpang na theih khawh peng ve lai timi kha biahmaiṭhi phun ah chim ka van duh. Okay, a si ahcun thawngpang chung ka lut hna lai i atu lio kan thawngpang hi hmun kip ka kip ah Chinram lawng si lo i India ram ah siseh hmun dang ka dang ah thawngpang hi linsa chin lengmang. Vawlei ah thil ṭhalo lawng te a cang thluahmah cang, ṭihnung thil lawng te a cang. I mah kong he pakhat mah kong he pehtlai pakhat hnu pakhat ka van fianter lai. Thawngdang kan luh hlan ah Falam hi update ka van tuah hmasa lai i Falam hi kahdohnak pehzulh a si bantuk in nizan nizan March 22 ah bomb a thlakmi zat kha kan van chim lai. Nizan zinglei ah voihnih bomb a thlak. Cun chun hnu ah voili bomb a thlak i zan zan ah voili bomb a thlak timi kha thawngpang kan theih. I zinglei ah thlak ṭhan ṭhan thla ṭhan lo ti ka thei lo. Zinglei zinglei a thlan thlak lo cu kan thei lo i tlai hlan ah cun tlai hlan tiang nazi 12 hlan tiang kha cu voi a dihlak in voi ruk bom Falam khua chungah a thlak timi kha thawngpang kan theih. Bom a thlak kong he pehtlai in CB le a team pawl hliamtuar le nunnak liam an um um lo timi cu kan thei lo. Nain bom belte cu voi ruk nizan keimah ka theih khawh tawk in cu a thlak timi kha mipi sin ka langhter khawh siseh law. Mah lawng si loin Falam khua chung ummi Takong pi kha sac ralhrang nih lak ding in timhtuahnak an ngei cuahmah ve. Lak ṭhan ding in Takong pi lawng si loin CB ralkap nih an lak ciami lak ṭhan ding in timhtuahnak an ngei cuahmah ve. Cunglei kahdohnak biatak te a hman. Cun CB zong nih 268 Takong pi kha lak ding in timhtuahnak biatak te an ngei ve i kaphnih karlak kahdohnak hi a linsa chin lengmang i a fak chin lengmang timi kha Falam kong he pehtlai in thawng kan i thanh khawhmi hna siseh law cu lawng si loin Falam lei i Falam i operation kalpimi CB phoi chung in cheukhat ralkap hna nih an chim ning in cun Falam ṭakong peng hi kan lak dengmang cang tiin khan nizan ah thawng an thanh. Zeitik ah dah an lak te lai timi cu ka thei lo. Amah le kam in cun kan lak dengmang cang, a di dengmang cang Falam operation hin tiah thawng an thanh. Nain zeitluk dah rau rih lai i zeidah dirhmun si te lai timi cu ka thei lo. A ruang cu a dih lomi cu a dih deng timi cu chim awk ṭha lo. Tahchunhnak ah para thlei he aa lo. Para khi kan thlei i kan ti kan dilnak chung a ummi ti cu kan lek dih deng cang. Nga a lang deng cang kan ti nain ruahlo pi in kan phimi ti kha tlek car car kan phimi le lungti pawl kan denmi kha a bau i a dih deng cangmi para thleinak hmunpi ah khan ti a lut tawn i a thar in thlei ṭhan peng a hau. Cu ve bantukin Falam zeitik ah dah dih lai timi kan thei lo. A dih deng cang ti caan ti ko nain tutiang caan dih kho rih lo timi kha van chim chih ka duh i mah lawng si loin nizan Falam Falam Ṭakong kiang fire station kha sac ralhrang nih bom an thlak caah fire station pi kha kang timi kha thawngpang kan theih i Falam khua chung hin Thantlang bantukin cheu thum cheu thum chungah cheu hnih cu a rawk ve cang i cheukhat hi a tangmi si timi kha mipi sinah thanchi ka van duh i Falam zong hi a kang ngai cang. Cheukhat nih Thantlang kang lio ah Thantlang pi a kang CC ralkap nan khang dih tiin bia a chuak. Asinain tu ah Falam lei zong ti hin van um ve. Cucaah kanmah hmunhma ah zeihmanh a tlung lai lo timi kan theih lo caah Falam kong siseh, Thantlang kong siseh, Hakha khua kang kang te a kang Hakha zong hi zeidah lo ti lai timi kan thei lai. Kang sual zongah khi chim cia lo ah a chim lo ah khin ṭha, chim cia lo ah ṭha. Lung um hui tuk ding si lo. Kanmah nih operation kan kalpi lonak hmun a kang tikah khi i nuam tuk ding si lo. Kan cung a tlung ve lai lo timi chim awk a ṭhat lo caah fimkhur tein um cio hna usih law kan bia chim ralring hna usih timi kha tuzing ah van chim chih ka duh. Falam update cu mah vial kha siseh law a pahnihnak ah Manipur ramkulh Manipur ramkulh chung Chungrachapur Lamka khuapi ah ralzam dirhmun i a ummi kan naunu kum kua te lawng a si rihmi Tidim peng Sesang khuami Liamen Daih Kim Lian Dim Mei Kim kum kua ngakchia te cu tlaihhrem a tong tiah thawngpang kan theih. Tlaihhrem a ton kong he pehtlai in amah lei thawngthanh ning le India Times nih a ṭial ning in van langhter ning law a rel in ka van rel piak ko hna lai mu. A sau pah caah khan ka thluak ka chia cawk ve lo nan ka theihthiam lai kan nawl hna. Manipur ramkulh Churachandpur Lamka khuapi ah ralzam in aa dormi Chinram chaklei Tidim peng Sesang khua Min Million Mende Kim kum kua cu March 20 ni ah khan tlaihhrem in thah a tong a tawn kong India nichuah chaklei media pawl nih an thanh. Tlaihhrem in thah a tongmi Lia Mende Kim cu Nu Siang Sin Khup a fanu a si i Tidim peng Sesang khua in hringtu a nu, a u le a nau tiin Manipur ramkulh Lamka khuapi ah ralzaam in a dawrmi an si. Waymark Academic sianginn ah tanghnih a cawng liomi a si. A hnu bik a hmu hi March 20 zanglei suimilam paruk le cheu ah a si i an umnak inn i a ṭin ti lo caah chungkhar lei nih an kawl nain an hmu ti lo hnu lungdong ah tualchung ṭuanvo ngeitu sinah an chim. Ṭuanvo ngeitu pawl nih an kawl i zan suimilam 11 le cheu ah a hliamhma he a ruak cu an umnak rifle camp pawngah an hmuh. Tlaihhrem in thahmi a si tiin ruak cu pengkomh siizung ah an kuat i chekhlatnak an tuah tiah India hrambunh media nih a langhter. March 21 zanlei ah a nunnak a liammi Liam Kim caah Lamka khuapi Zomi Mothers Association General Headquarter ah ZMA General Headquarter hruainak in meilu van thlacamnak program candlelight vigil an tuah i tualchung zatlangbu zong nih an telpi hna tiah theih a si. Hi thihlonak kong ah lunghrinmi minung 15 cu tualchung palek nih an tlaih hna i chekhlatnak an tuah hna. Thahnawnnak a tuahtu si lai tiah an zumh bikmi pakhat cu palek nih pehzulh in chekhlatnak an tuah rih. Thahnawnnak a tuahtu an tlaih i a phutawk dantatnak an pek tiang pehzulh in hmalaknak kan kalpi lai, tiah Zomi Council Chairman Pu Vum Suan Naulak nih Candlelight Vigil program an hmannak ah a chim. A chim i cun Linda Mekim ruak vui ding kong he pehtlai in a ni le caan an khiahmi a um rih lo. Thahnawnnak a tuahtu an tlaih hlan lo cu ruak vui rih lo ding in nawlnak zong an tuah. Linda Deikim a thihnak kong he pehtlai a dikmi covo hmuh khawhnak ding caah tualchung mi le Manipur ramkulh chung zatlangbu pawl nih nawlnak an tuah ve tiah tualchung media nih a langhter. Mah kong he pehtlai in kan farnu a thattu hin tu lawlaw seh an thei rih hna lo i hlathlainak an tuah cuahmah lio a si. Mah bantuk ti thil a caan hi ṭih a nung ngaingai. Atu lio ralzam kan umnak Mizoram ah a him lo. Ka rak chimh tawn. Nan fale, nan fanu le pehtlaih ṭha tein zohkhenh hna u tiah Holland chung zong ka rak chim. E kan fale cheukhat cu miphun atu lio cu miphun dang ram ah kan zam. Malaysia te ralzam tam cemnak Mizoram cun Delhi te pawl ah Bangladesh ramri pawl ah atu ralzam kan tampi. Mah ralzam kan umnak pawl ah Chinmi cheukhat cu kan daithlang ngai. Chinmi lawng si lo Laimi zong. Kan fale ngakchia tete si an kai an kir ah ṭha ṭhi in zohkhenh lo tete kan tam i cun miphun dang ram ah kan fale zong duh paoh in miphun dang pa he kan kawmter hna. Atutan tlaihhrem a can tlaihhrem an tonnak hi Hmun kha lawng hmun kha lawng si ti lo, voi kha lawng si ti lo. A tam tuk cang. Nai zong ah Cawmphai khua chungah tlaihhremnak a chuak. Atu ah Manipur ram ramchung Lamka khua ah Tidim kan nau Tidim Tidim peng kan fa kan fanu kum kua tanghning te lawng kai rihmi tlaihhrem a tong ṭhan. Kan fale zei thil dah an tawl na timi kan theih lo caah ralzam dirhmun in kan umnak ah hin fimkhur kan hau taktak. Miphun dang Laimi si lomi le Chinram in Chinram ah um lomi zum ding an si lo. Atu kan chan cu ṭihnung tuk cang, ngakchia upa um ti lo. Pa zong nih kuang ngeimi pawl zei an rel ti lo, ṭi an ṭi ti lo i nu zong nih ṭi, nu zong nih zei an rel ti lo. Kan chan hi Sodom le Gomorrah, Gomorrah chan nakin ṭih kan nung deuh. E nizan tuak ulaw nizan ah tlaihhrem a tongmi kan fanu he kum kum kua te lawng an si. Kum kua te lawng si lo si lo tanghning te lawng kai rihmi si. E kan fale zei thil dah an tawn lai, zei thil dah an cung ah tlung lai timi kan thei lo caah ramzam ralzam dirhmun in kan umnak ah hin fimkhur tein kan um hau i kan fale thil an tawn cang hnu i tlaihhremnak maw tlaihhremnak siseh thil dangdang an tawn cang hnu ahcun nu le pa kan ngaihchia i cun chungkhar sahlawh kan ngaihchia i ram a ngei Chin ralzam si hna usih cun Chin mipi kan ngaihchia. Kan ngaihchiatnak kha cu a hei dih te a hei dih kho ti lomi khi a si. Nain tawn mah bantuk thil thil ṭhalo a tawnmi kan fale ca zawn ruah le an bawa zawn ruah ah lung a fak i ngaihchia. I zei si poah mah zawn te kan fanu atu kum hnih te lawng a simi Kum kua te lawng a simi tanghnih te lawng kai rihmi kan fanu nih a tonmi thil hi hmailei ah Chin mipi nun chimtu thil sisehlaw kan lung a kan fimtertu le miphun dang ram ah zeitindah kan fanu kan fapa kan zohkhenh hna lai i kan ṭhutdirter hna lai, zeitindah innleng ah kan chuahter hna lai i kan ṭhutdirter hna lai timi hi kan fimkhur taktak a hau cang. Kan fale duhmi paoh zulh, kan fale duhmi paoh tuahter. Hmailei ah zeidah an tawn lai timi ahohmanh nih kan thei lo. Thaizing ah zeidah an tawn lai, zeidah an can, a can lai timi kan thei lo. Nangmah le keimah bantuk nu le pa bantukin fale an lungfim rih lo. An lungfim rih lo caah khin an duhmi paoh tuah an duhmi si. An lungfim sehlaw zei paoh an duhmi paoh an tuah lai lo. Thil ṭhalo le thil ṭha an thlendan thiam rih lo. Cucaah fale duhnak le fale duhmi poah tuah tuahpiak zong hi an ca ṭihnungmi thil a si caah fimkhur taktak kan hau. Nizan kan fanu a tonmi nan thei ko. Amah lawng leng ah chuak kan ti ko ahcun amah lawng a kal a vei caah ngakchia te a si hohmanh nih an ti lai lo ti kan ruah. An ruah nu le pa nih. Asinain a hnu ah an hmuhmi cu a thi a thi a ruak he an hmuh. A ruak he lawng si lo i hmane an hmuh chih. Hmane lawng si lo i an fanu tlaihhrem a tong. E kan fale hin zeitluk in dah zohkhenh an herh i kan umnak hmun Mizoram siseh hmun dang ka dang ah a him lo ning le ṭih a nun ding hi thei hna usih law hngal hna usih timi zong kha tuzing ah Chin mipi sinah ca chin hna kan duh. Na fanu na fapa nih thil ṭhalo tong hlah sehlaw kan innchungkhar ah thawngpang ṭhalo tlung hlah seh ti nan duh ahcun miphun dang ram ah kan um i ralzaam kan dirhmun in kan dir. Laimi kan si ah Laitlang ah ummi kan si lo. Ṭih a nun tuknak hmunhma a ummi kan si. Hling le sau in a khatmi hmunhma a ummi kan si timi hngal hna usih law kan fale zong hi zohkhenh zia thiam hna usih law cawnpiak zia thiam hna usih law an duhnak paoh ah kalter in an duhnak paoh an duhmi thil paoh tuahter lo ding zong kha a biapi ngaingai timi kha chim ka van duh. American ram ah nawl an chuah nan thei ko la an upadi khi kum 18 an si zeihmah tuah kho nga lo ngakchia cong kut thlak nga lo ti phun i a um. American dan in kal ding kan si lo. Bible sining kal ding kan si. Bible sining fanu fapa cawnpiak ding kan si. An duhmi poah tuahpiak ding si lo. An duhmi poah kan tuahpiak mi nih khan hmailei ah an bo ah a hrawk i an future life kha a destroy. Cucaah na fanu na fapa mi bantuk i chuak seh ti na duh ahcun a ngakchia lio tein a duhmi poah tuahpiak lo in a duhnak poah kalter loin ven thiam i zuam hna usih timi zong kha tuzing kan fanu kum kua te lawng a simi tanghning te lawng kai rihmi tlaihhrem a tawn kong he pehtlai in mipi sinah Chin mipi sinah van than chi le van langhter chi ka duhmi a si. A si ahcun thong dang ah kan lut ṭhan hna lai i March 22 nizan na thil ka leh peng thil a cangmi si. March 22 ralhrang vanlawng nih Gangaw peng Namkha khua clinic sakhan ah bom a thlak caah mipi 11 an thi. Mipi 11 chungah a thimi chungah ngakchia panga an i tel tiah thawngpang kan theih. Zeidah chim ka van duh ti ahcun nifatin ralring kan pek hna i thawng kan thanh hna. YouTube ah siseh, cun The Chinland Information page ah siseh, atu lio kan caan hin caan ṭha, caan ṭhalo ah kan um. Ral tang ah kan um. Vanlawng le bawm tang ah kan um tikah mipi zong kan ralring taktak a hau i daithlang awk kan ṭha lo timi zong kha chimchih ṭhan ka van duh i fimkhur te um hna usih. Ṭih u, nan thinphang seh ka tinak si lo, kan fimkhur a hau. Pathian nih i fimkhur khawhnak ding le i ven khawhnak ding ah fimnak a kan pekmi le thluak a kan pekmi si caah khan Pathian lawng rin loin kanmah zong fimkhur kan hau timi zong kha nizan Namkha khua bomb thlak kong he pehtlai in tuzing ah chimchih ka van duh i nizan Namkha khua bomb thlaknak in nunnak a liammi Chin kan unau minung 11 Pathian tu nih kaltakmi chungkhar hnem hna sehlaw Chin mipi rak kan hnem ko seh timi zong kha tuzing ah chimchih ka van duh. A palinak ah Kale Tamu kahdohnak he pehzul cungah a si. A fak taktak. Kale Tamu he KIA le KNA le PDF cheukhat nih an kalpi. E kahdohnak fak taktak i sac ralhrang lei nih an tlaih hna, an tuahto hna, an ban hna, an cik hna, an kutke hna an tenh hna, an thi cang hnu zong meithal an kah hna. Hi zeidah chim ka va duh ti ahcun kan pasal ṭha hna an tuar taktak. Pehzul in thlacam hna, thlacampi hna usih, piak hna usih law, pehzul in support hna usih law, dirkamh hna usih timi zong kha Tuzaan chimchih ka van duh. Cun Kale Kankaw operation khan nizaan tiang ahcun CC Lalos an i tim rih. Sakhan pasarih chung panga an lak cun pathum a tang i bioha thar an sui lio si caah a rauh hlan ah an pe an pehzul ṭhan ko lai tiah mipi sinah thanchi ka van duh i Kale Kankaw operation a kalpimi kan pasal ṭha hna eidin tirawl ah an chambau ngai. Cun hriamnam lei zong chambaunak tampi an ngei caah kan si khawh tawk tein kan kut sam rih hna usih law zuanhnawh rih ko hna usih. Teinak an hmuh tikah kanmah ca a si. Teinak an hmuh dingmi zong hi kanmah ta a si. An domi ral zong hi kanmah kanmah ram sersiamnak ding caah khua sersiamnak ding caah a si. Kanmah le chungkhar ca cio ah ral an do timi hngal hna usih law ramdang ummi zong nih kei cu ka chung le ramdang an um ti lo timi ruat hlah u. Nan chung an um ti lo zongah na miphun kan um, na kan dirkamh a hau timi zong ka chim chih ka van duh. Cun Tidim peng Tidim peng in ZRA operation hi lawlaw seh a dai. ZRA operation hi lawlaw seh a dai. ZRA hi zei operation an tuah ti ahcun Myo Hlan do a do mi an si lo. ZRA operation cu CC kah le do kha si. CC kah le do operation an kalpi mi ZRA lawlaw seh an i din i an operation an kalpi rih lo timi kha tuzing ah chimchih ka van duh i atu lio ZRA nih timhtuahnak an ngei cuahmah ve. Atu lio he Manipur ram lei ummi ZRA pawl kha Kuki nih an ra dawi hna tiah thawngpang kan theih i Suan peng khua Chinram le India ramri ah an um lio a si timi kha thawngpang kan theih. Nai zong ah khan motor pahnih CC an umnak Tungzang leng rak kai. Kahdohnak a rauh hlan ah a um ṭhan ṭheo lai tiah ka ruah. ZRA pawl nih an operation an thawk ṭhan lai tiah ka ruah i zei si poah ah CC caah thlacam bawm hna usih law ZRA hin kan Chin unau an si maw tiah si ko nain kan Chin unau sinak kan hlawt i kan ral mi aung hlan le an ṭan caah lawlaw se cu kan Chin unau ah pawm awk an ṭha lo. An sining an thleng i kale an mer ahcun phundang a si. Asinain tu lawlaw se an dirhmun ning cu ZRA hin kanmah Chin unau an si lo an si ti awk a ṭha lo. Atu Manipur ram zong buainak an sermi pehzul cu ma a si. Manipur mipi Kuki le Hmar le ZRA Zomi Paite te pawl tawnbiaruahnak statement an chuah cang lungtlinnak an ngei ngaihthiamnak lungthin an ngei ko. Asinain ZRA nih pehzul in buainak an ser peng tu tiang a lih si lo ma hi. Manipur i mipi umnak inn te pawl, office te pawl, zung te pawl, Kuki Hmar zung le office inn pawl chai in chai hna hei ti. Lung an chep, an hrawhpiak hna timi kha thawngpang kan theih i an inn hna khangpiak an tim hna timi tiang kha thawngpang kan theih. Mah kong he pehtlai in ZRA thinlung sung Pathian zong nih rian a ṭuan i ZRA ti tikah mipi zong an i tel. Zomi mipi le Paite pawl an i tel i tu buainak an ser cuahmah lio a si. E Kuki he Kuki le Kuki pawl he atu ah Meitei he kahdohnak kam hnih karlak zong a um i zeitindah Kuki lan kan ser ṭhan lai i kan kut ah kanmah te kan hruai khawh lai timi kha an i zuam cuahmah lio si. Meitei he kam hnih karlak ah dohnak a chuak lio a si ve. Mah Meitei he buainak an ngeih lio ah ZRA le Zomi le Paite pawl nih buainak an va sermi hna cu thil ṭhalo ngaingai a si. Zei si poah ZRA he an kaa lawng Pathian ti loin an zumhmi Pathian nun he an i cawn i an tuahmi thil ṭhalo he an kaltak khawhnak ding caah thlacam zong bawm hna usih timi kha tuzing vun chim chih ka duhmi a si. Okay, tuzing nan sinah update ka tuah khawhmi le thawng kan thanh khawhmi hna camai va seh law Tuchun ah thawngpang thar a cangmi tete a um ahcun zaanglei tu ah update tuah khawh tu ka vun zuam ṭhan te lai. Tutiang kan YouTube channel thazaang ka pek nan dihlak cung lawmhnak tampi kan ngei. A tang rihmi zong thazaang na kan pek lai ca kan lawm. Kan YouTube channel subscribe tuah zong na kan bawm lai ca kan lawm. Okay, God bless you all up here. Have fun.